Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku akan bagikan ide jualan ya, minuman dari agar-agar. Ini namanya puding sedot atau boleh juga disebut dengan puding botol ya. Nah, seperti apa proses pembuatan juga bahan-bahannya? Simak videonya sampai selesai. Siapkan terlebih dahulu ada 2800 ml air ya. Kemudian tambahkan dengan 300 gram gula pasir. Lalu juga di sini akan aku tambahkan dengan susu kental manis atau SKM ya, sebanyak 300 gram juga. Campur aja jadi satu dengan airnya. Kemudian setelah itu akan aku tambahkan dengan bubuk jelly. Jadi di sini aku menggunakan satu bungkus atau 15 gram Nutrijel. Ini pilih yang tanpa warna ya. Lalu aduk hingga tercampur rata. Kemudian di sini juga siapkan 2 sendok makan maizena yang akan aku tambahkan dengan 2 sendok sayur susu. Lalu aduk hingga maizenanya ini larut ya. Ini nanti fungsinya untuk mengentalkan. Nah, selanjutnya akan aku masak dengan menggunakan api yang sedang, cenderung kecil sampai mendidih. Nah, ini harus sering diaduk ya supaya nanti tidak bergerak di bagian dasar panci. Setelah mendidih, kemudian masukkan untuk larutan maizena, masak kembali hingga mendidih lagi. Lalu setelah itu angkat dan matikan api kompornya, tunggu hingga uap panasnya menghilang. Selanjutnya bagi puding menjadi 2 bagian ya, yang sama berat. Kemudian satunya akan aku beri perisa stroberi dan yang satunya akan aku beri perisa matcha. Nah, untuk rasanya sendiri silahkan sesuaikan aja dengan selera. Ini juga bisa ya ditambahkan dengan bubuk minuman, misalkan Nutrisari atau mungkin Pop Es, Milo juga bisa. Jadi cara memasukkannya juga sama, setelah mendidih dan diangkat baru ditambahkan untuk tambahan minuman bubuknya. Nah, oke, ini akan aku biarkan terlebih dahulu hingga uap panasnya menghilang. Kemudian juga di sini aku siapkan botol minuman ya dengan ukuran 250 ml. Lalu setelah uap panasnya menghilang akan aku tuang ke dalam botol. Nah, ini juga bisa ya dimasukkan ke dalam plastik pouch untuk minuman. Oke, ini akan aku masukkan terlebih dahulu ke dalam botol karena botol minumanku hanya ada 5. Jadi nanti sebagian aku berikan ke dalam botol, yang sebagian akan aku berikan ke dalam plastik pouch. Nah, untuk minuman ini atau dessert ini bisa banget ya untuk ide jualan di saat bulan Ramadan seperti ini, atau mungkin untuk takjil bersama keluarga juga bisa banget. Nah, untuk harga jualnya sendiri bisa dijual kisaran harga 5.000 sampai 8.000 rupiah ya per 250 ml-nya. Ini cocok dihidangkan selagi sudah dingin, jadi sebaiknya disimpan terlebih dahulu ya di dalam kulkas. Setelah dingin baru nanti disajikan seperti itu. Karena ini namanya puding sedot, jadi kalian harus sediakan sedotan ya untuk meminumnya. Jadi kalau hanya dari botol langsung diminum itu susah ya, karena bentuknya atau teksturnya itu adalah seperti minuman tapi yang kental. Jadi sebaiknya memang diminum dengan menggunakan sedotan. Untuk jenis sedotannya bebas aja, boleh menggunakan sedotan kecil maupun sedotan besar.
Oke, ini sebagian sudah aku masukkan ke dalam botol. Kemudian yang sebagian lagi akan aku masukkan ke dalam plastik pouch dengan ukuran 12 kali 20 atau bisa juga menggunakan ukuran yang 10 kali 20. Ini sama ya, yang dimasukkan ke dalam plastik pouch juga berukuran 250 ml. Untuk ketahanan daripada puding sedot atau puding botol ini bisa bertahan 3 hari sampai 5 hari ya di suhu kulkas. Kalau di suhu ruangan bisa juga, itu hanya bisa bertahan maksimal 2 hari aja ya, karena puding sedot ini memang cocok banget dihidangkan dingin, jadi sebaiknya disimpan di dalam kulkas supaya bisa bertahan lebih lama. Nah oke, ini semuanya akan aku masukkan, sisanya ya akan aku masukkan ke dalam plastik pot semua hingga selesai terlebih dahulu. Setelah semuanya dimasukkan ke dalam wadah, kemudian akan aku dinginkan. Ini akan aku masukkan ke dalam kulkas selama 1-2 jam. Baru setelah dingin bisa ditutup ya. Karena kalau selagi masih hangat ditutup itu cenderung nanti puding sedotnya itu tidak akan bertahan lama karena ada uapnya, sehingga membuat pudotnya ini menjadi cepat basi. Nah supaya lebih menarik, setelah dingin sudah aku tutup seperti ini dan aku berikan tambahan stiker toko kalian masing-masing ya. Sama juga yang berada di plastik pot juga aku berikan dengan stiker. Nah untuk cara penjualannya, sertakan dengan menggunakan sedotan seperti ini karena ini namanya puding sedot, jadi harus diberikan sedotan untuk mengonsumsinya. Kalian bisa menggunakan sedotan yang kecil maupun sedotan yang besar. Karena aku adanya sedotan yang besar, jadi aku menggunakan sedotan yang ukurannya besar. Oke, aku akan mencoba satu. Ini rasanya sangat lembut, jadi cocok banget ya untuk takjil, lembut dan juga kental. Disajikan selagi dingin itu lebih nikmat. Oke, demikian tadi saja ya untuk resepku kali ini, cara membuat menu takjil yaitu dari puding, namanya puding sedot atau bisa juga diberi nama puding botol. Selamat mencoba untuk sahabat aku semua di rumah. Terima kasih, sampai bertemu kembali di resep-resep aku yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.